King taga Nueva Ecija naman ding makasadyang makatakman king pagparagula pamangat ning fund side ning nangan kay batyang binuklat king balening kapan ing kalabing adwang branch na niti. Reng memalen ning Nueva Ecija, reng makatakman at makapangana, king daraywan na putahin ning fanside ning nangan, kay batyang opisyal na binuklat ning kalabing nga duwang branch ng iti, king barangay bayanihan, Balen ning Gapan. Iti ang pekamumunang branch, a binuklat king mabilog galalawigan ning Nueva Ecija. Pwede mo na niya grand opening inyang Sabado, November 10, deng may kibanding ginalibrada Manlapas, dating Santo Tomas Mayor Joselito Nagit at Architect Jong Nagit. Kalupa ning sadya, katmoing restaurant Bayu Patuklu ing Pagtuan. Marakal ka rin customers, ing excited ng atakman ning fresh seafood at ningnang o derang aasandanong. Ing customer IT, dinayo pa ibat king Muñoz, bang atakman mo ing pamosong apag, keti king fanside ning nangan. Abay, maganda rito, maganda yung lugar, convenient, tsaka madaing tao dito. Yes. Saka yung pagkain po, nakita niyo po. Oo, naku, napakarami, napakasasarap. Ginawayang lagyo ing fanside ning nangan king kayang Pinoy a ambience, kabang balaus ding tatangkilika di tiray memalen king Pampanga ampong Bulacan, pauli ning kayang sariwa o fresh sa pamangan. Actually, itang panemin sa sabyan na karin kaya kaming suppliers, dapat panelang fresh. Kaya kami kukuwang frozen, bibemi karing kaya kaming customer, panelang fresh, lalo na ring asan, ding seafoods, everyday. Ang rening kaya kaming meat products, fresh lang naman po daily. Plano da naman ding manibala ning fanside na may talakad branch king party ning Kabanatuan. Kabang kasado nemo namang ibuklat ing metong pang branch king Bacoor, Cavite. King lalawigan ning Bulacan, 4 na lang branch ring balik-balikan da ring Bulakenyo ang makatalakad king Pulilan, Giginto, Santa Maria, ampong Marilao. Kabang ana branch la ring at Tugay Pampanga ing Santo Tomas, Apalit, Angeles, San Fernando, Mexico, ampong Guagua. Atin mo namang metong nga branch king Caloocan City. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutu, king Balen, susuyo.